Icebo lotyumvubo akukuzozelisa kokuthetha amathole. Bhotani mawethu. Namhlanje sawuthetha ngesiko eliyintonjane. Lisiko elineweight ke likodwa ke ngexesha siphila kulo ngoku andisaliboni mhlawumbi linesisindo ngehlobo ebekufanele linesisindo ngalo. Belinceda ke entweni ezininzi nokukhusela into ezininzi ezenzeka kule mihla siphila kuyo. Intonjane lena yenzelwa intombi xa iqala uthomba. So ukuthomba ke kukuya kwentombazana exesheni. Exesheni ke girl stuff ngexesha siphila kulo ngoku. So xa iqala intombazana uthomba senethetha ukubana xa ithe yenzeka uba yabhaqwa into yokubana intombazana ngoku iyathomba, yabo abazali bebeba bedibane kuthethwe ngaloo ntombi leyo yenzelwe eli siko kwakulo nyaka umnye ibonwe ngawo into yokubana iyathomba. So loo nto leyo ibuyithetha into yokubana ke ngoku xa sithetha ngokuqala kwentombazana ukuthomba sithetha ngeminyaka apho esephantsi kakhulu, kodwa ixesha siphila ngoku kungenzeka uba mhlawumbi ngo-10 years lo, kodwa ke ngokwasekudala okanye mhlawumbi ixesha eqhelekileyo before abantu batya amaqanda zonke ezi daily products zikhankanyekayo. It was something around age of 13 ukunyuka ke mhlawumbi xhomekeke uba yena lo uthande uqala nini. So intonjane ke ngoku yenzelwa umntana ophakathi kwalo minyaka. Basiyayiva le nto, kukho intombi, kukho intombazana, kubekho intonjana. So intonjana sisinciphiso santoni? Sentombi. That means ka ukhuliswa usuka from ebuntonjaneni uyaphi? Ebuntombini. Xa sowusebuntombini ukwisigaba sokubana ungathathwa ngamasoka okanye ungalala nendoda. So usuku lokuqala apho intombazana ibhaqwe khona ngoomama bayo into yokubana okay ngoku uyathomba. So into enzeke kubekho indibano ke yabo notata babantwana enzela ubana bathethe ngale nto uba okay ngoku uyile uya mhlawumbi exesheni ethetha ukubana kuyanyanzeleka isiko lenzelwe, ngoba eli siko ndithi lenziwe kwangalo nyaka umnye intombazana ethe yabhaqwa ngalo into yokubana iyathomba. So emveni koku ke ngoku ootata bomntana ngabo bokuqala bazofika bathethe naye phambi kokuba agqithele koomama, yabo kootata abantu abazothetha naye, then oomama ke ngunamankazana nabo bazobuya bathethe naye. Lusuku olo lokuqala kwangaloo mini inye ndithetha ngayo, abafana ngapha ecaleni bayakha phaa bakhala mkhusane intombazana ezawuthi ibuye ihlale kuwo. Emveni uba begqibothetha oomama okanye begqiboyala iyaqala ngoku into ebizwa ngokubana ngunongabe. So unongabe lona kukucula kwabo bejikeleza iyadi zonke ezaa zinto eziyana. So ngelo xesha ke kuyakhiwa mos ilantuza umkhusane apho intombazana ezawuthi ihlale khona. So emaxesheni amaninzi bathanda ujikeleza indlu enkulu le. So emveni koko ke ngoku intombazana ifikile yahlaliswa phaa kulaa mkhusane ayikhelwe wona. So iyalala ke ngoloo mini leyo ubusuku bonke. Ngengomsekuseni xa kuvukwayo kuyaxhelwa ke ngoku, abanye baxhela ibhokhwe abanye baxhela igusha ethi ke ibizwa ke ngoku ngumngenandlini loo bhokhwe leyo. Ngalo lonke ke ixesha especially edoda senokuxhela famasi siyazi nathi engqondweni into yokubana kuxhelwa tata. So utata bomntana okanye mandithi amadoda azoya ngasebuhlanti apho azofika yaxele uba le bhokhwe ixhelwa ntoni, yenzelwa bani, kwandule ke ngugqithiswa izicelo into yokubana mhlawumbi lo mntana njengoba eqale nje uthomba siyacela into yokubana abantwana bahlale esiswini sakhe zonke ezaa zinto eziyana, simcelela umendo uba emzini akwazi ukuba abe nabantwana yonke eza way. So abanye ke kwicala lokucheba kuyenzeka into yokubana mhlawumbi umntu achetywe phambi kokuba alali kwakwintonjana, abanye ngalaa mini before uyibanje ibhokhwe eqala echetywe yena kwasekuseni. So intombazana iyacheba ibhokhwe lenqaya abafana bam. So kahle kahle lisiko elithi kalifanisi nento yokubana lisiko elilingana nesiko lolwaluko, kodwa lona ke lenzelwa intombazana xa sesisithi ke ngoku kwisigaba sokubana ingena ibheke emzini. Xa usiva umzekelo ndicelwa zona icelela uba abantwana bahlale esiswini at the same time abantwana abahlali kokwayo funeka bahlale komnye umzini ukubana siyicelela umendo. So siyafana ukubana ngusiya kuweliswa okanye uyakhuliswa ukhuliselwa izinga lakhe elilandelayo, kuba njengoba sowuqala nje uthomba nelandelayo ukulala. Xa sowuqala ulala ngento ebesiyifundiswa kakhulu okanye mhlawumbi ibigxininisiswa kakhulu into yokubana xa sowuqala ulala ingasuqala ulala emzini kwa ulale nendoda eyi-1, yabo. So yiloo nto nganamaxesha age of 15 or age of 16 umntu ebesethathe yokwenda. So kuloo mzi aya kuwo bezafika lana loo mntu alala naye ebengazokwazi babanye amadoda njani. Kodwa ixesha siphila kulo ngoku uthi ulala naye seleli nomnye kanalo ebeleli nomnye sekhona abanye kwe-comparison yaqala yenza yonke laa nto leyo. Kanti ke imfundiso enkulu yentonjana into yokubana intombazana ithi qalala nendoda izicingele into yokubana wonke amadoda lapha phandle le nto zenziwa ngulo mntu nabo benze zinto, ngoba ndithi ifundisiwe uba ilala njani nendoda yonke ezaa nto ziya during the process yentonjana, kodwa ke asikagqibi. So usukela ngalaa mini yalaa bhokhwe ebizwa ngokuba ngumngenandlini. So between intanga-6 days yabo ntsuku eziyi-6 kuzawuyiswa apha ingabe enkomo, yabo, and ingabe enkomo leyo izawube ithethelwa ihlatywe ngomkhono.
uqale ke kumnandi bentonjana kakhulu bangengomso kwalamini bakuxhetyelwa ngomo iyaqala ke ngokumnqunqo omama bazobe benqunqa nje kuyilona. So usukela la mini yokuqala ke uyotsho kuzo zonke izizokupofu mangabe andifuni ukwenza impazamo pha. So amanye amantombazana akwesilungelo lokungena kwintonjana, ngamantombazana angakenzelwa into nango intonjana bokopa nje ezamfundiso zenzeka pha. So ngela xesha ngela period yonke ke bayakwazi ukuya pha bakwenzela nokuthiwa ngumtsholozo fike kuhlelwe kumnandi behlelise le ntombazana ethombayo. Ngeneva kumtsholozo pha emveni ebusuku amaxesha amaninzi kuqala ijaka ke ngoku ijaka ke ngoku lapho ngokudlalwa khona ingqushu nje ijaka because uba uyakhumbula apha sithetha ngabantwana around the age of 15 14 yabo. So ijaka ke ngoku iba ichaos apho intwana zincinci idlala namantombazana yonke laa nto leya entonjaneni. Seven ke ngoku xa zigqithile kwezo ntsuku ezo especially emva kwala mini yompheko, so kuvele kulungiselelwa into yokuba intombazana ube kanti izawuphuma. So xa iphuma iyaphinda futhi iyangena. So xa iphuma ke ngontenziwa ke kunyusa umkhusana mos. So xa kunyusa umkhusana ba kuyakhutshwa kuklinwe yonke laa nto yenzeka pha. Then athathwe ke ngoku umntana asiwe komama. Omama bayamnxibisa more like umfazi into zamajelmani yonke laa nto leya. So njengoba iyacaca phofu intonjana bentonjana kahle kahle kulungiselelwa lokuba mawubheke emzini because naku uzonxibisa amajelmani. So emveni kolosuke ngokunxibisa ngala majelmani yaphinde zikhale futhi indubuyela ngaphakathi. Xa phinde ubuyela ngaphakathi futhi kwenziwa omnye futhi ukungena endlini. That means kuyenzela ke phinde futhi kwaxhelwa futhi babe xhelwe ibhokhwe qala usengena endlini kwaphinde xhelwe ibhokhwe langoku. Kweli tyeli lesibini ndikubisela ngaphakathi ngokufundiswa kwentonjana. So uyaphinde uyahlala phaya kuthiwe ngokufundisiwe yabo. So emveni ufundisiwe kodwa I don't think ba iyaphela enye 6 days. Iphela enye 6 days ungekaphumi. Ya ufuneka uphume ku10 edezansuku. So emveni ubuyele ngaphakathi hlala nje lo xeshelo uphinde uphume ke ngoku. Ethini madodana ngathini ulibalo lo man ngela xesha esandongena intombi endala. So aba bazina bakulungele lokuthomba bayebenza into okuthiwa nguhulumane. So uhulumane lo ingenaphuma baba ingenaphuma ungebolomane kambe kucelwe emizini izinto mhlambi kuba kumza nentonjane abazothi bazipheke pha andithi bazobe beyotsholoza pha bazofike bapheke pha zonke ezo zinto ezo. So umuntu uzazibuza ngoba kutheni ithatha isiko lentonjane ndithi li-equivalent okanye mhlambi liyafuna ukulingana nesiko lolwaluko emantombazaneni. Okokuqala unebhokhwe yavana emveni koko uyafana noba wenzela umgidi ngayonke laa nto yenzekwa pha yabo. Umzekelo zokuyityile ilantuza intsonyama yakho ngowokuqala ukuncama zonke ezaa zinto ezenzeka pha. So nentombazana iyenzelwe intonjane ziyenziwe zo zinto ezokuye kuba kaloku nayo selisiko eliyana. So njengoba xa ufuseluka kuthiwa uyadodiswa nentombazana xa ilantuza xa ithonjiswe iyafana ukubana ithini inikwe isigaba sayo sesibini into yokuba ingalungela ngokuba ngumfazi njengoba nawe kuthiwa ulungele ukuba ntoni indoda yomntu. Andingenanga nzulu kweli siko ngenxa yokubana ezinye izinto mhlawumbi kuyenzeka uba phana phaa zibuye zingafani kodwa ke nendiqiniseke ngayapha ezintsukwini iintsuku eziyi-14 ziyaphela oku intombazana ibisenzela intonjana uqala ngale mini yokuqala ungena uyotsho kula mini yokuphuma. Kodwa kwixesha esiphila kulo ngoku abantu abasafuna ukuyenza intonjana nxa bathi imali yonke laa nto le expensive bla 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 bla. Phofu ke mna ke ndine ndingathi andiyikholelwa leyo ngokwendithetha inyani andiyikholelwa nto le kuba nazi i-21st birthday ziyenziwa ufumaniseka uba yenziwe i-21st birthday ibe nkulu kutyiwa zonke into ezityiwayo kude kube khona i-after what but soze babone befuna ukuye-sacrifice that much for into ezidibise namasiko wabo. So umntu ufuna ukuyenza ngoba mhlawumbi sekushubile uyabo omnye ngenxa bayigula khona acinga uba inyanzelekile ukwenzelwa intonjana. That is where ke ngeli siko libonakala ngathi nabani na uyakwazi ukulenzelwa kanti ngeli siko lenzelwa abantu basebancinci but ke nona 30 uyakwazi ulenza intonjana xa ifunyenwe ngabantu abadala okanye mhlawumbi xa idinga impilo.